Muy buenos días, muy buenas tardes, muy buenas noches. Depende de cuándo nos estén viendo. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend. Es hängt davon ab, wann du gerade zuschaust. Los saludo en el precioso nombre de nuestro Salvador Jesús. Ich grüße dich im Namen unseres kostbaren, im kostbaren Namen, herrlichen Namen von Jesus Christus. Y me alegro de que tengamos esta oportunidad de llegar a ustedes por medio de este canal. Und ich freue mich, dass wir die Möglichkeit haben, zu dir zu sprechen durch diesen Kanal. A este día lo llamamos Viernes Santo Diesen Freitag nennen wir den Heiligen Freitag oder Karfreitag, porque recordamos la crucifixión y muerte de nuestro Señor Jesús. weil wir an die Kreuzigung und den Tod unseres Herrn Jesus Christus gedenken. Pero siempre que recordamos su muerte, recordamos también que Él resucitó de los muertos al tercer día. Aber immer wenn wir an seinen Tod denken, dann denken wir auch daran, dass er am dritten Tag von den Toten wieder auferstanden ist. Así que vamos a orar y vamos a darle la bienvenida al Rey de Reyes y Señor de Señores, Jesucristo. Also werden wir beten und dem König der Königen und Herr der Herren herzlich willkommen heißen. Vamos a honrar al Padre que dio a su Hijo porque nos amó. Wir werden den Vater ehren, weil er seinen Sohn gegeben hat. Y vamos a honrar la presencia del Espíritu Santo que está en nosotros y con nosotros. Und wir werden die Gegenwart des Heiligen Geistes ehren, die in uns ist und mit uns ist. Oremos. Lasst uns beten. Padre, gracias en el nombre de Jesús, Vater, danke im Namen Jesus, porque tú eres bueno weil du gut bist. y para siempre es tu misericordia. Und für immer ist seine Barmherzigkeit. Tú eres el creador de todas las cosas. Du bist der Schöpfer aller Dinge. Y tú nos diste a Jesús Und du hast uns Jesus gegeben, para volver a tener una relación con nosotros. um wieder eine Beziehung mit uns zu haben. Tanto nos amas So sehr liebst du que uns, diste los más preciosos del cielo dass du das Kostbarste vom Himmel gegeben para hast, ganarnos a nosotros. um uns zu gewinnen. Gracias, Jesús, que viniste a rescatarnos Danke, Jesus, dass du gekommen bist, um uns zu retten. del pecado, Von der de Sünde, la muerte von dem Tod y de Satanás, und von Satan. y que nos diste la victoria. Und dass du uns den Sieg gegeben Y hast. Espíritu Santo, Und Heiliger gracias Geist, por vivir en nosotros. danke, dass du in uns lebst. Tú eres quien nos atrae a Jesús y quien nos revela a Jesús. Du bist der, der uns zu Jesus zieht und uns Jesus offenbart. Te necesitamos hoy. Wir brauchen dich heute. Ven, Komm, guíanos. leite uns. Que tu palabra sea luz en nuestro camino. Und möge dein Wort Licht sein für unseren Weg. Que tu palabra traiga salud y traiga vida y traiga esperanza a todo aquel que escucha. Dass dein Wort Gesundheit bringt und Leben für jeden, der zuhört. En ti confiamos Auf dich vertrauen y wir. esperamos en ti. Und unsere Hoffnung ist in dir. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesus. Amén. Amen. Y amén. Und Amen. Aleluya. Halleluja. Damos gracias al Señor por su palabra, Wir danken dem Herrn für sein Wort, porque su palabra nos da luz y nos da la verdad. weil sein Wort uns Licht gibt und uns die Wahrheit gibt. Dios no nos dejó solos en esta tierra. Gott hat uns nicht alleine auf der Erde gelassen. Nos envió un mensaje de amor, una carta de amor que es su Er palabra. hat uns eine Liebesbotschaft, einen Liebesbrief geschrieben und das ist sein Wort. Y en ella entendemos lo que Dios nos quiere decir. Und da verstehen wir, was Gott uns sagen möchte. Y su palabra nos dice que Dios es bueno, Und sein Wort sagt uns, dass Gott gut que Dios ist, es amor, dass Gott Liebe que Dios ist, es luz, dass Gott Licht que Dios ist, es un Dios de paz. dass Gott ein Gott des Friedens Y en este ist. momento Und in diesem en Moment, que las cosas están tan difíciles in diesen Momenten, wo die Dinge so schwierig sind, alrededor de todo el mundo überall auf der ganzen Welt y hay mucha confusión und wo es viel Verwirrung y gibt mucho más temor aún, und sehr viel Angst immer noch. en este tiempo In dieser Zeit creemos que Jesús es el príncipe de paz. glauben wir, dass Jesus Christus der Friedefürst ist. Y mi esperanza y mi oración y mi deseo es que tú vivas en esa paz. Und meine Hoffnung und mein Wunsch ist es, dass du in diesem Frieden lebst. Y la paz no es ausencia de guerra o ausencia de problemas. Und dieser Friede ist nicht, wenn es keinen Krieg gibt oder keine Probleme gibt. La paz es tranquilidad y seguridad en medio de la Der crisis. Friede ist Ruhe und Gelassenheit mitten in der Krise. Y la razón por la cual podemos estar tranquilos y seguros Und der Grund, weshalb wir ruhig und gelassen sein können, es por Jesucristo, ist wegen Jesus por lo Christus. que Él hizo. Wegen dem, was er getan hat. Y a Él lo honramos y le damos toda la gloria. Und ihn ehren wir und wir geben ihm alle Ehre. Y lo amamos de todo Und wir corazón lieben ihn von ganzem Herzen, porque Él nos amó primero. weil er uns zuerst geliebt hat. No hay nadie que pueda amarnos como Él nos amó, Es gibt niemanden, der uns so lieben kann, wie er uns geliebt con un hat. amor perfecto. Mit einer perfekten Liebe. Es por eso que vivimos
por Él y para Él. Deshalb leben wir für ihn und wegen ihm. Y hoy recordamos el gran sacrificio que hizo el Hijo de Dios. Und heute denken wir an das große Opfer, was der Sohn Gottes gebracht hat. Pero no debemos olvidar que el sacrificio también fue del Padre quien lo dio. Aber wir dürfen auch nicht vergessen, das Opfer war auch für den Vater, weil er gegeben hat. El Padre que observó todo el dolor que Jesús sufrió. Der Vater, der den ganzen Schmerz beobachtet hat, den Jesus erlitten hat. La soledad en que Jesús se encontró. Die Einsamkeit, in der Jesus sich befand. Y la vergüenza que vivió. Und die Scham, die er durchlebt hat. Y el Padre había dicho, este es mi Hijo amado, en quien yo me agrado. Und der Vater sagte, dies ist mein geliebter Sohn, an dem ich mich erfreue. Dios ama a su Hijo. Gott liebt seinen Sohn. El Padre ama a su Hijo unigénito. Der Vater liebt seinen eingeborenen Sohn. Pero también nos ama a nosotros. Aber er liebt auch uns. Y es por eso que tuvo que escoger una manera de llegar a nosotros y una manera de salvarnos. Deshalb musste er eine Art und Weise finden, wie er uns finden und retten konnte. Ahora, la crucifixión y la muerte de Jesús no son una tragedia, sino un logro. Und die Kreuzigung und der Tod von Jesus sind keine Tragödie, sondern es ist etwas Gutes. Algo que alcanzó Dios Es ist eine Errungenschaft, etwas, was Gott erreicht para hat, alcanzarnos a nosotros. um uns zu erreichen. Aleluya. Halleluja. Así que recuerda siempre esto. Also denke immer daran, Cuando Jesucristo fue crucificado, no fue Satanás quien logró sus propósitos. als Jesus gekreuzigt wurde, ist es nicht Satan, der seine Ziele erreicht hat. No, fue Dios quien logró encontrar un camino para que tú y yo pudiéramos ser salvos. Es war Gott, der einen Weg gefunden hat, damit du und ich errettet sein können. Para que tú y yo pudiéramos ser liberados. Damit du und ich befreit werden können. Para que tú y yo pudiéramos tener un sentido para vivir. Damit du und ich einen Sinn zum Leben haben konnten. Aleluya. Halleluja. Gloria al Señor. Ehre sei dem Herrn. Así que la crucifixión no es una tragedia, sino un logro. Die Kreuzigung ist keine Tragödie, sondern eine Errungenschaft. Ahora, Jesús siempre tiene el control. Und Jesus hat immer die Kontrolle. Es cierto que no siempre interviene, Es stimmt, dass er sich nicht immer einmischt. pero Él está por sobre todas las cosas. Aber er steht über allen Dingen. Ahora, incluso en el tiempo de la entrega, de la traición de Judas, Und auch in der Zeit, als er verraten wurde von Judas. en el tiempo en que Pedro lo negó, In der Zeit, als Petrus ihn verleugnet hat. la noche en que fue arrestado Die Nacht, in der er verhaftet wurde. y cuando fue llevado a los diferentes juicios que enfrentó. Und als er zu verschiedenen Richtern hingeführt wurde. Jesús siempre tenía el control. Da hatte Jesus immer die Kontrolle. Sí, Jesús siempre tenía el control. Jesus hatte immer die Kontrolle. De hecho, el momento en que vino la crucifixión Und der Moment, an dem die Kreuzigung kam, fue el tiempo que Dios había establecido. das war die Zeit, die Gott schon vorbereitet No hatte. fue la idea del enemigo, Es war nicht die Idee des Feindes ni de los religiosos, oder von den ni de los Religiösen soldados oder romanos. von den römischen Soldaten. No, Nein, era la idea de Dios. es war die Idee Gottes. Incluso Jesús tuvo el control del timing o del ritmo de los acontecimientos. Und er hatte sogar die Kontrolle über das Timing, über die Dinge. Porque planificaban arrestar a Jesús, pero en otro momento. Weil sie hatten schon vorher geplant, Jesus festzunehmen, aber es war erst zu einem späteren Zeitpunkt. Pero Jesús sabía que su crucifixión tenía que ser justo en el Pesaj o en la Pascua. Jesus wusste, dass seine Kreuzigung zur Pessach- oder Passazeit stattfinden musste. Cada año el pueblo judío celebraba la Pascua. Jedes Jahr hat das jüdische Volk Passa gefeiert. Recordaban cuando Dios liberó al pueblo hebreo de la cautividad en Egipto. Sie haben daran gedacht, als Gott das Volk Israel aus Ägypten herausführte. Así que Dios escogió que en ese momento, que en ese tiempo, en esa celebración de la Pascua, Jesús fuera sacrificado. Also Gott hat es geplant, dass in dieser Passazeit Jesus geopfert werden sollte. Incluso en el Getsemaní, Selbst im Garten von Gethsemane, cuando él fue arrestado, als er verhaftet wurde, llegaron los soldados, llegó la muchedumbre con palos y con armas. da kamen die Soldaten und die Meute mit Stöcken und mit Schwertern. Pero Jesús seguía teniendo el control. Aber Jesus hatte immer noch die Kontrolle. Recuerden que la Biblia nos dice que cuando vinieron a arrestar a Jesús, Pedro sacó su espada y le cortó la oreja a uno de los siervos
que habían enviado. Denkt daran, als Jesus verhaftet wurde, nahm Petrus sein Schwert und er schnitt einem Soldaten das Ohr ab. Pero Jesús le dice, no, guarda tu espada, porque al que espada vive, espada morirá. Aber Jesus sagte, nein, steck dein Schwert wieder ein, der durch das Schwert lebt, wird durch das Schwert sterben. Él dice, ¿no sabes acaso que yo podría pedirle al Padre 12 legiones de ángeles que vendrían a rescatarme? Und er sagte zu Petrus, weißt du denn nicht, dass ich den Vater um 12 Legionen Engel bitten könnte und er würde sie senden? Eso significa Das bedeutet 78,000 soldados. 78.000 Soldaten. 12 legiones serían 78,000 soldados. 12 Legionen wären 78.000 Soldaten. Quiere decir que Dios podría enviar esos miles y miles de ángeles para rescatar a Jesús de ser arrestado. Das bedeutet, er könnte Tausende von Engeln senden, damit Jesus befreit werden konnte. Además que por el poder de Jesús cuando dijo, yo soy a quien buscan, Und als Jesus seine Stimme erhob und sagte, ich bin der, den ihr sucht, los soldados cayeron a tierra. da sind die Soldaten zum Boden gefallen. Jesús tuvo que esperar a que se levantaran nuevamente Und Jesus musste warten, bis sie wieder aufstehen, para que lo pudieran arrestar. damit sie ihn festnehmen konnten. Jesús siempre tenía el control. Jesus hatte immer die Kontrolle, Incluso un poco antes. selbst etwas vorher. Recuerden que Jesús mandó a sus discípulos a que prepararan la Pascua para celebrarla con ellos. Denkt dran, Jesus hatte seine Jünger vorgesandt, damit sie das Mahl vorbereiten für das Passafest. Jesús tenía hasta un burrito guardado que nadie nunca lo había montado. Und Jesus hatte sogar schon einen Esel vorbereitet irgendwo, den noch nie jemand vorher geritten hatte. Jesús tenía todo preparado. Jesus hatte alles vorbereitet. Cuando quisieron asesinarlo antes, él dijo, no es mi tiempo. Und als sie ihn vorher festnehmen wollten oder ermorden wollten, sagte er, es ist noch nicht meine Zeit. Y Jesús dijo, Und Jesus sagte, nadie me quita la vida. niemand nimmt mir das Leben. Yo soy el que pongo la vida por mis amigos. Ich bin der, der sein Leben für meine Freunde gibt. Él es el buen pastor. Er ist der gute Hirte. Y nadie le quita la vida al buen pastor, Und niemand nimmt dem guten Hirten das Leben weg, sino que él la entrega por sus ovejas, sondern er gibt es hin für seine por sus Schafe, amigos, für seine Freunde, sí, y hasta por sus enemigos. ja, und sogar für seine Feinde. Jesús tenía el control. Jesus hatte die Kontrolle. Judas estaba buscando el momento, el mejor momento, para poder entregarlo, traicionarlo. Judas hat den besten Moment gesucht, um ihn zu verraten. Ya había hecho un contrato de que le entregaría a Jesús y él recibiría las 30 monedas de plata. Er hatte schon vorher einen Vertrag abgeschlossen, dass er Jesus verraten würde und dafür Geld bekommen würde. Pero Judas no había encontrado el momento oportuno. Aber Judas hatte noch nicht den richtigen Moment gefunden. Después de que Jesús cenara con sus discípulos, Und nachdem Jesus mit seinen Jüngern das Abendmahl gegessen hatte, prácticamente Jesús tuvo que presionar a Judas para que rápidamente fuera y lo traicionara. da hat sogar Jesus Druck auf Judas aufgeübt und ihn dazu aufgefordert, dass er hingeht und ihn verratet. Jesús siempre tenía el control Jesus hatte immer die de Kontrolle todas las von cosas. allen Dingen. Jesús sabía que Él vino a la tierra no para vivir, sino para morir. Jesus wusste, dass er nicht auf die Erde gekommen ist, um zu leben, sondern um zu sterben. Sí vino a mostrarle al mundo que Dios es un padre que quiere reunir a sus hijos. Er kam, um der Welt zu zeigen, dass er ein Vater ist, der seine Kinder versammeln möchte, vereinen möchte. Sí, vino a mostrar la bondad del Padre sanando a todos los enfermos que eran oprimidos por el diablo. Ja, er hat die Güte des Vaters gezeigt, indem er alle geheilt hat und alle Gefangenen befreit hat. Pero lo más importante de su ministerio fue la crucifixión, el morir por los pecados de toda la humanidad. Aber das Wichtigste seines Dienstes war, für die Menschheit zu sterben. Así que Jesús reúne a sus discípulos para celebrar la Pascua. Also Jesus vereint seine Jünger, um das Passafest zu feiern. Ahora, la Pascua comenzó en el libro de Éxodos. Das Passa war im Buch Exodus, in 2. Mose. Y como dije, el pueblo de Israel celebraba cada año esa fiesta. Und das Volk Israel hat jedes Jahr dieses Fest gefeiert. Se reunían a lo que le llaman el Seder de Pesach. Sie haben es das Seder von Pesach genannt. Y era esa cena que tenían juntos para recordar la Pascua. Und es war dieses Fest, was sie zusammen gefeiert hatten, um an Passa zu gedenken. Ahora, la Pascua era la celebración de que cuando Dios iba a rescatar a los hebreos del poder de Egipto, Und Passa war, als Gott das Volk Israel aus Ägypten befreien wollte. celebraron ¿por qué?
Da haben sie gefeiert. Warum? Porque Dios le dijo al faraón, deja ir a mi pueblo. Weil Gott zum Pharao gesprochen hatte und sagte, lass mein Volk ziehen. Una y otra vez. Immer wieder. Dios le dio una y otra oportunidad Gott hat ihm immer wieder die Möglichkeit al gegeben, faraón de Egipto dem Pharao von para que Ägypten, dejara ir al pueblo de Israel. damit das Volk Gottes ziehen lässt. Pero se negó una y otra vez. Aber er hat es immer wieder abgelehnt. 9 plagas vinieron. Und 9 Plagen sind gekommen. Dios se había determinado que su pueblo no sería un pueblo que viviera en esclavitud. Und Gott hatte sich dazu entschieden, dass sein Volk kein Volk sein sollte, das in der Sklaverei lebte. Dios no hizo a los seres humanos para que vivieran en esclavitud. Gott hat die Menschen nicht geschaffen, damit sie in der Sklaverei leben. Ningún tipo de esclavitud. Keine Art der Sklaverei. Ni tú ni yo Weder du noch ich debemos vivir en ningún tipo de esclavitud. sollten in irgendeiner Art der Sklaverei Ni leben. esclavitud mental, ni física, ni de ningún tipo. Weder eine mentale noch physische Sklaverei. Jesús vino a ponernos en libertad. Jesus kam, um uns in Freiheit zu setzen. Como el faraón se negó otra vez, Wie der Pharao immer wieder abgelehnt hatte, Dios le dijo a su pueblo que el ángel de muerte pasaría esa noche. da sprach Gott zu seinem Volk, dass der Engel des Todes in dieser Nacht vorbeiziehen würde. Y que todo primogénito de cada casa moriría. Und dass jeder Erstgeborene von jedem Haushalt sterben würde. Y esa sería la 10ª plaga. Und das würde die 10. Plage werden. Pero les dijo, Aber er sprach, para que la muerte no entre a sus casas, damit der Tod nicht in eure Häuser hineindringt, tomen un cordero, nehmt ein Lamm, un cordero perfecto, ein perfektes Lamm, sacrifíquenlo opfert es y tomen la sangre de ese corderito und nehmt das Blut dieses Lammes y pónganlo en el umbral y en los linteles de la puerta. und schmiert es an eure Türpfosten. Porque cuando venga el ángel de la muerte, Weil wenn der Engel des Todes kommt, cuando vea la sangre del cordero en sus puertas, wenn er das Blut des Lammes an den Türen sieht, pasará, wird er vorbeiziehen. pasará de largo Er wird y vorbeiziehen. la muerte no llegará a esa casa. Und der Tod würde nicht in dieses Haus hineindringen. Ahora, todos los que escucharon esto Und alle, die das gehört hatten, tenían la opción hatten die Option, de creerle a Dios o no. Gott zu glauben oder nicht. Cuando tú escuchas la palabra de Dios, Wenn du das Wort Gottes hörst, siempre tienes la opción hast du immer die Wahl, de creerle o no creerle. ihm zu glauben oder nicht. El pecado es desobediencia. Die Sünde ist Ungehorsam. Pero a veces pensamos que desobediencia es hacer cosas malas. Aber manchmal denken wir, Ungehorsam ist es, schlechte Dinge zu tun. Matar, robar, Zu mentir. töten, zu stehlen, zu lügen. Pero de hecho el Nuevo Testamento Aber das Neue habla de Testament una obediencia de la fe. spricht von einem Gehorsam des ¿Qué Glaubens. significa eso? Was bedeutet das? Que nosotros obedecemos, Dass wir gehorchen, que nosotros hacemos lo que Dios dass wir dice. das tun, was Gott ¿Por sagt. qué? Warum? Porque le creemos, Weil wir ihm glauben. porque sabemos Weil wir wissen, que su voluntad dass sein Wille es buena, agradable gut, y perfecta. angenehm und perfekt ist. Aleluya. Esa es la Halleluja. obediencia de la fe. Das ist der Gehorsam des Glaubens. Creemos que Dios es bueno. Wir glauben, dass Gott gut Por eso ist. queremos hacer lo que Dios dice, Deshalb wollen wir das tun, was Gott sagt, porque es bueno weil es gut ist. y cosecharemos lo bueno. Und weil wir das Gute ernten werden. Aleluya. Halleluja. Dios es bueno y siempre seguirá siendo bueno. Gott ist gut und er wird immer gut sein. Entonces, los israelitas hicieron exactamente eso. Und das Volk Israel hat genau das getan. Tomaron ese cordero, Sie haben das Lamm genommen, después de unos días nach einigen lo Tagen sacrificaron haben sie es geopfert y tomaron la sangre und sie nahmen das Blut, y la pusieron alrededor de los umbrales Und sie y de schmierten es- los dinteles de la puerta. sie schmierten es an die Türpfosten. Y cuando llegó la noche, Und als die Nacht kam, ellos comieron de ese cordero. da haben sie von diesem Lamm gegessen. El cordero que había sido sacrificado Das Lamm, das geopfert wurde, les sirvió de alimento es hat ihnen als Nahrung para gedient, prepararlos a salir um sie darauf vorzubereiten, hinauszuziehen. a un viaje largo, Auf eine lange ¿A Reise. dónde? Wohin? a la tierra prometida. Zu dem versprochenen, zu Halleluja. dem gelobten Land. Dios no solamente los quiso sacar de la esclavitud. Gott wollte sie nicht nur aus der Sklaverei holen. No, Dios tenía un plan perfecto de llevarlos a una tierra prometida donde fluye la leche y la miel. Er hatte einen perfekten Plan, sie in ein Land zu bringen, wo es von Milch und Honig fließt. Ese es nuestro Dios. Das ist unser Gott. Ese es nuestro Padre. Das ist unser Vater. Quizás no es tu Padre aún. Vielleicht ist er noch nicht dein Quizás Vater. ni siquiera crees en Dios. Vielleicht glaubst du noch
noch nicht mal Quizás an no has Gott. recibido a Jesucristo como Vielleicht Salvador. hast du Jesus noch nicht als deinen Retter empfangen. Quizás aún no tienes la seguridad de que eres un hijo de Dios. Vielleicht hast du noch nicht die Sicherheit, dass du ein Kind Gottes bist. Pero por medio de Jesús, Aber durch Jesus, cuando crees en lo que Él hizo por ti, wenn du an das glaubst, was er für dich getan hat, Él te da su espíritu y llegas a ser un hijo de Dios. dann gibt er dir seinen Geist und du wirst zu einem Kind Gottes. Jesús fue el hijo unigénito de Dios. Jesus war der eingeborene Sohn Gottes. Pero ahora, Aber jetzt Dios tiene millones y millones de hijos e hijas alrededor del hat mundo. Gott Millionen und Millionen von Söhnen und Töchtern überall auf der Welt. Y todos ellos Und sie alle están seguros donde quiera que se encuentren. sind sich sicher, egal wo sie sich Y versammeln. ninguno de ellos tiene que tenerle miedo a ningún virus. Und keiner von ihnen hat Angst vor irgendeinem Virus. Porque saben que la sangre de Jesús los ha protegido a ellos. Weil sie wissen, dass das Blut von Jesus sie beschützt. Porque saben que aunque venga la muerte física, Weil sie wissen, obwohl der physische Tod kommt, la muerte eterna ya no vale para ellos. hat der ewige Tod für sie keinen La Stellenwert. muerte ya no tiene poder sobre Der Tod hat nosotros. keine Macht mehr über uns. Pues si vivimos, Denn wenn wir leben, para el Señor vivimos. dann leben wir für den Si Herrn. morimos, Wenn wir sterben, para el Señor dann morimos. sterben wir für den Herrn. Sea que vivamos o que muramos, Ob wir leben oder sterben, del Señor somos. wir sind vom Herrn. Y si nosotros dejamos de vivir en esta tierra, Und wenn wir aufhören, auf dieser Erde zu leben, ahí comienza la vida eterna. da fängt das ewige Leben an. De hecho, comienza aquí, Es fängt hier schon an, pero cuando ya no estemos en este cuerpo, ya no vamos a estar limitados. aber wenn wir nicht mehr in diesem Körper sind, sind wir nicht mehr begrenzt. La única salvación que queda es la salvación de este cuerpo. Die einzige Rettung, die bleibt, ist diese Rettung von dem Y eso Körper. es lo que miramos, eso es lo que estamos esperando. Und darauf schauen wir, darauf warten wir. Y con las señales que estamos viendo, lo que sucede en el mundo, Und mit den Zeichen, die wir gerade in der Welt sehen, creemos que quizás no todos nosotros tenemos que morir. glauben wir, dass vielleicht nicht alle von uns sterben müssen. Jesús prometió que Él vendría a buscarnos. Jesus hat versprochen, dass er kommen würde, um uns zu holen. Y Él dijo que está preparando una morada en los cielos para cada uno de Und er nosotros. sagt, er bereitet eine Wohnung vor für jeden einzelnen von uns. Aleluya. Halleluja. ¿Se pueden imaginar? Kannst du dir das Si vorstellen? conoces muchísimas casas, mansiones hermosísimas aquí en la tierra, Du hast schon viele schöne Wohnungen und Häuser hier auf dieser Erde gesehen. ¿cómo será el hogar que Dios tiene para nosotros preparado? Wie wird dann erst das Zuhause sein, was Gott für uns vorbereitet? Lo mejor de todo Das Beste von allem es que estaremos con Dios el Padre, Dios el Hijo y Dios el Espíritu Santo, con los tres en uno ahí. ist, dass wir mit dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist zusammen sein werden. Alle drei in einem dort. Déjame decirte que la salvación es un don de Lass gracia. mich dir sagen, die Errettung ist ein Gnadengeschenk, eine Gnadengabe. Efesios 2, 8 y 9 dice, Epheser 2, 8 und 9 sagt, dice que por gracia somos salvos, aus Gnade sind wir errettet, por medio de la fe. durch den Glauben. Y esto no es de nosotros, sino que viene de Und das Dios. ist nicht von uns, sondern es kommt von Gott. Por gracia, Aus Gnade, para que nadie se gloríe. damit keiner sich Si verherrlicht. tú no estás seguro de que eres un hijo de Dios, Wenn du nicht sicher bist, dass du ein Kind Gottes bist, hoy es tu día. dann ist heute dein Tag. Este es el momento de salvación. Dies ist der Tag der Errettung. Invoca el nombre del Señor Rufe den Namen des Herrn y serás und salvo. du wirst errettet sein. Declara tu confianza absoluta en Jesús, Verkünde, erkläre dein komplettes Vertrauen in Jesus, que crees en la cruz, dass du an das Kreuz glaubst, donde Él derramó su sangre wo er sein Blut vergoss por tus pecados, für deine Sünden. y que si tú y recibe a Jesucristo como Salvador y Señor, Und empfange Jesus als dein Herrn und Erretter. no solamente tus pecados serán lavados, Dann werden nicht nur deine Sünden reingewaschen sein, sino que recibirás el Espíritu de Dios. sondern du wirst den Geist des Herrn Serás empfangen. nacido de nuevo, Du wirst wiedergeboren sein. como lo dijo Jesús en Juan Wie 3. es Jesus sagte in Johannes 3. Comenzarás una nueva vida, Du wirst ein neues Leben empfangen. ya no viviendo en tus propias fuerzas, Du wirst nicht mehr aus deiner eigenen Kraft leben. sino siendo guiado por el Espíritu de Dios que vive dentro de ti. Du wirst durch den Geist Gottes geleitet werden, der in dir lebt. Jesús dijo, vendré y los voy a buscar. Jesus sagte, ich werde kommen und ich werde euch suchen, holen. Y creemos que Dios está hablando de el harpazo, Und wir glauben, dass Gott über das Harpazo spricht. que es cuando somos arrebatados. Das bedeutet, wenn wir entrückt werden. Así que Also, creemos que muy pronto, wir glauben, dass es sehr bald sein antes wird. de que Jesucristo aparezca y sea visto por todo el mundo,
bevor Jesus erscheint und von der ganzen Welt gesehen wird, Jesús vendrá a buscar a sus hijos. wird Jesus kommen, um seine Kinder zu holen. Aleluya. Halleluja. Vendrá a buscarnos, Er wird kommen, um uns zu holen. nos dará cuerpos glorificados Er wird uns verherrlichte Körper geben. y cuando Él vuelva a la tierra vendremos nosotros con Él. Und wenn er wieder auf die Erde kommt, dann werden wir zusammen mit ihm herrschen. Asegúrate Sei dir sicher, de que tengas al Hijo dentro de ti, dass du den Sohn in dir hast. porque el que tiene al Hijo Weil wer den Sohn hat, tiene la vida hat das Leben. y el que no tiene al Hijo Und wer den Sohn nicht hat, no tiene la vida. hat das Leben nicht. Juan 3:16. Johannes 3,16. Porque de tal manera amó Dios al mundo Denn so sehr hat Gott die Welt que geliebt, dio a su único Hijo dass er seinen eingeborenen Sohn gab, para que todo aquel, damit alle, die an ihn glauben, incluyéndote a ti y a mí, auch du und ich, cuando creemos en Él, wenn wir an ihn glauben, no nos perdamos, werden wir nicht verloren sino gehen, tengamos vida sondern eterna. wir werden ewiges Leben erhalten. Aleluya. ¿Y Halleluja. por cómo es posible eso? Und wie ist das möglich? Por la preciosa sangre del perfecto Cordero de Dios. Durch das kostbare Blut von dem perfekten Lamm. El pueblo de Israel tuvo que tomar a un corderito de algún rebaño. Das Volk Israel musste ein Lamm nehmen. Pero todo eso sería solamente un símbolo, una sombra de Jesús quien habría de venir. Aber das sollte alles ein Symbol sein von dem, was kommen würde, Jesus. Cuando celebraban la Pascua Als sie das Passafest gefeiert haben y comían la carne comían el pan und sin sie levadura aßen von dem Fleisch und sie aßen von dem ungesäuerten Brot y bebían del vino en la copa, und sie tranken von dem Wein in dem Kelch. ellos recordaban una y otra vez Da la haben salida de Egipto, Sie sich immer wieder daran erinnert, wie sie aus Ägypten herausgezogen wurden, sin saber ohne zu wissen, que estaban profetizando dass sie prophezeiten, que el verdadero Cordero de Dios vendría a derramar su sangre dass das wahre Lamm Gottes kommen würde, um sein Blut zu vergießen, para que la muerte ya no tuviera poder. damit der Tod keine Macht mehr hat. ¿Dónde está, oh sepulcro, tu aguijón? Wo ist dein Stacheltod? ¿Dónde está, Wo ist er? oh sepulcro, tu victoria? Wo ist dein Sieg? Tod? Jesucristo venció a la muerte Jesus Christus hat den Tod besiegt. en la cruz y en su resurrección. Am Kreuz und in seiner Auferstehung. Y quisiera que leyéramos juntos Und ich würde gerne, dass wir zusammen un lesen, par de escrituras. ein paar Schriftstellen. Me entusiasmé. Ich bin jetzt sehr Compartiendo. ermutigt, gerade indem ich mit euch teile. Quisiera que viéramos algunas cosas claves, porque la historia de la pasión de Jesús es larga. Ich würde gerne ein paar Schlüsselsachen sehen, weil die Errettung, die Jesus brachte, sehr lang ist. Pero quisiera que viéramos quizás dos párrafos en el libro de Mateo, en el Evangelio según Mateo. Aber ich würde gerne zwei Abschnitte sehen im Evangelium laut Johannes, laut Matthäus. En Mateo capítulo 26. Matthäus Kapitel 26. En el versículo 39. In dem Vers 39. Esto es cuando después de haber cenado con sus discípulos, Jesús los lleva a Getsemaní. Das war, nachdem sie gegessen hatten, gingen sie in den Garten von Gethsemane. Y estando ahí les dice, oren. Und dort sprach er zu ihnen und sagte, betet. Y en el versículo 39, Und in dem Vers 39, él dice que había dejado a los discípulos y yendo un poco adelante, se postró sobre su rostro orando y diciendo. da sehen wir, dass er seine Jünger kurz verlassen hatte und ging ein wenig hin und fiel nieder auf sein Angesicht und betete und sprach. Dice, Padre mío, Sagte, mein Vater, si es posible, wenn es möglich ist, pase de mí esta copa, so lass diesen Kelch von mir, pero no sea como yo quiera, doch nicht wie ich will, sino como tú. sondern wie du willst. Vino luego a sus discípulos y los halló durmiendo y dijo a Pedro, así que no han podido velar conmigo ni siquiera una hora. Und er kam zu seinen Jüngern und fand sie schlafend und sprach zu Petrus, könnt ihr denn nicht eine Stunde mit mir wachen? Velen y oren para que no entren en tentación. Wachet und betet, dass ihr nicht in Anfechtung fallet. El espíritu a la verdad está dispuesto, pero la carne es débil. Der Geist ist willig, aber das Fleisch ist schwach. Pero mira ahora el 42. Schau dir jetzt Vers 42 an. Dice, vino otra vez, dijo, otra vez fue y oró por segunda vez diciendo, Und dann ging er noch einmal wieder hin, betete und sprach, Padre mío, mein Vater, si no puede pasar de mí esta copa sin que yo la beba, hágase tu voluntad. mein Vater, ist es nicht möglich, dass dieser Kelch von mir gehe,
so trinke ich ihn denn, so geschehe dein Wille. Y en el 43, una vez más, Und Vers 43 noch einmal. vino otra vez Und er kam noch einmal y los halló und durmiendo, er fand sie schlafend porque los ojos de ellos estaban cargados de sueño. und ihre Augen waren voller Schlaf. 44. Vers Y 44. dejándolos se fue de nuevo Und er ließ sie und ging abermal hin y oró por tercera vez, und betete zum dritten Mal diciendo las mismas palabras. und redete dieselben Worte. ¿Qué palabras? Welche Worte? Padre, Vater, si es posible, wenn es möglich ist, que pase de mí esta copa. möge dieser Kelch an mir vorbeiziehen. Si hay alguna otra manera Wenn es eine andere Möglichkeit en que gibt, podamos salvar al mundo, in der wir die Welt retten können, líbrame de beber esta copa de sufrimiento, so befreie mich, dass ich diesen Kelch des Leides nicht trinken muss. pero no sea como yo quiera, Aber es soll nicht so geschehen, wie ich es möchte, sino como tú quieras. sondern so, wie du es möchtest. 3 veces 3-mal. fue donde su padre 3-mal ging er zu seinem Vater lo llamó padre, und er nannte ihn lo Vater. llamaba Abba, Er nannte papito, ihn Abba, Papa. la manera en que dijo que nosotros podíamos llamarlo a él. Auf die gleiche Art und Weise, wie er uns beigebracht hat, wie wir ihn nennen können. Jesús jamás dudó del amor de su padre. Jesus hatte niemals die Liebe des Vaters angezweifelt. La Biblia dice que si Dios dio a Jesús cuando aún éramos pecadores y enemigos, Wenn Gott Jesus gegeben hat, als wir noch Feinde und Sünder waren, ¿cómo no nos va a dar todas las cosas? wie wird er uns dann nicht alle anderen Dinge geben? La crucifixión de Jesús Die Kreuzigung von y Jesus su muerte und sein Tod son una prueba sind eine Prüfung, del perfecto amor de Dios por ti sind ein Beweis von der perfekten Liebe Gottes für dich y por mí. und für mich. No hay otra mayor muestra de amor. Es gibt keinen größeren Liebesbeweis. Jesús comprendió en ese momento cuán terriblemente doloroso sería pasar por la crucifixión. Jesus verstand, wie schmerzhaft es sein würde, durch diese Kreuzigung zu gehen. Pasar por los azotes, los latigazos antes de la cruz. Durch die Peitschenhiebe zu gehen vor der Kreuzigung. La vergüenza que pasaría. Die Scham, die er durchleben musste. La soledad que experimentaría. Die Einsamkeit, die er leben musste. Dolores físicos, Physische Schmerzen, mentales, mentale Schmerzen, espirituales, geistlich, emocionales. emotional. Y recuerden que Jesús era Dios, pero Él era 100% hombre. Denkt dran, Jesus war Gott, aber war auch 100% Mensch. Jesús no fue liberado del dolor. Er wurde nicht vom Schmerz befreit. Lo sufrió en su cuerpo. Er hat es in seinem Körper erlitten. Isaías 53 dice Jesaja 53 sagt, que Él sufrió en su cuerpo nuestras enfermedades. dass er in seinem Körper unsere Krankheiten erlitten hat. Él cargó con nuestras enfermedades sobre su cuerpo para que nosotros pudiéramos ser sanados. Unsere Krankheiten waren auf ihm belastet, damit wir geheilt sein Es können. por eso que Él sufrió en su cuerpo. Deshalb hat er in seinem Körper gelitten. De hecho, para su muerte solo era necesaria la cruz. Eigentlich war für seinen Tod nur das Kreuz nötig. El sufrimiento anterior no era normal. Das vorherige Leiden, das war nicht normal. Lo que Jesús sufrió, ningún otro criminal lo sufrió. Was Jesus erlitten hat, das hat kein Krimineller jemals erlitten. Él sabía que iba a derramar su sangre, Er wusste, dass er sein Blut vergießen pero no würde. solamente entregó su sangre, Aber er hat nicht nur sein Blut Él vergossen, entregó su cuerpo er hat seinen Leib para que hingegeben, pudiéramos ser sanados. damit wir geheilt sein können. Sanados físicamente, Physisch geheilt, emocionalmente, emotional geheilt, psicológicamente, psychologisch geheilt, hasta económicamente, sogar wirtschaftlich geheilt, socialmente. sozial, Una sanidad completa. eine komplette Y Heilung. si tú estás enfermo, Und wenn du krank o tienes bist dolores, oder du hast Schmerzen, recibe ahora lo que hizo Jesús por ti. dann empfange jetzt, was der Herr für dich getan Sé hat. sano en tu cuerpo, Sei gesund in deinem Körper, porque Jesús ya pagó por esa enfermedad. weil Jesus schon für diese Krankheit bezahlt hat. Aleluya, en el Aleluya. nombre de Jesús. Im Namen Jesus. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesus. Aleluya, ese es nuestro Jesús. Das ist unser Jesus. Él sabía que sufriría, pero nos amó tanto. Er wusste, dass er leiden würde, aber er hat es trotzdem gemacht. Y no había otro camino. Und es gab keinen anderen Weg. Lo hizo por ti, Er hat es für dich getan, a quien tanto ama. den er so sehr liebt. Lo hizo por mí. Er hat es für mich getan. Y Él me ama tanto y no sé por qué. Und er liebt mich so sehr und ich weiß nicht warum.
pero tendremos una eternidad Aber wir werden eine Ewigkeit para haben, adorarlo um ihn anzubeten, como Él se merece. so wie er es verdient. Tendremos una eternidad Wir werden eine Ewigkeit para haben, mostrarle nuestra um gratitud. ihm unsere Dankbarkeit zu zeigen. Aleluya. Halleluja. Un poco más adelante quisiera que leyéramos Und ich würde gerne ein bisschen weiter vorne lesen, en el capítulo 27. in dem Kapitel 27. Aquí ya había sido clavado a la cruz. Hier wurde er schon an das Kreuz genagelt. Ya había hablado varias palabras. Er hatte schon viele Worte gesprochen. Y quizás uno de estos días podemos estudiar cada una de esas frases Und vielleicht können wir eins dieser Tage eins von diesen Aussagen kontrollieren. importantísimas y valiosas que Él dijo Sehr, colgado en la cruz. sehr wichtige Dinge, die er gesprochen hatte, als er am Kreuz hing. Una de ellas Eines dieser es Dinge muy conocida. ist sehr bekannt. Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. Vater, vergib ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. La cruz fue para perdonarnos. Das Kreuz war da, um uns zu vergeben. Así que si tú conoces a Jesucristo, Also wenn du Jesus Christus lo has kennst recibido en tu vida, und du hast ihn in deinem Leben te has empfangen arrepentido und du hast Buße getan y has recibido el und perdón, du hast die Vergebung empfangen, nunca más dudes. dann zweifel niemals. No permitas que nadie te traiga condenación, Erlaube nicht, dass irgendjemand Verdammnis bringt, porque eso es quitarle la gloria a Dios. weil das bedeutet, du nimmst Gott die Ehre weg, Porque su salvación es eterna. weil seine Errettung ewig ist. Y así en el versículo 50 de Mateo 27, Und in dem Vers 50 von Matthäus 27, mas Jesús, habiendo otra vez clamado a gran voz, entregó el Espíritu. da sehen wir, aber Jesus schrie abermal laut und er verschied. Jesús entregó el Espíritu. Jesus hat den Geist hingegeben. No fueron los clavos ni los latigazos quienes lo hicieron morir. Es waren nicht die Nägel oder die Peitschenhiebe, die ihn zu seinem Tod brachten. Recuerden, Denkt dran. nadie me quita la vida, yo la Niemand pongo. nimmt mir das Leben, ich gebe es hin. Es por eso que dice ahí, Deshalb steht hier, clamó a gran voz. er schrie mit lauter Stimme. Y el otro evangelista nos dice que él gritó, Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu. Und in der anderen Fassung des Evangeliums sehen wir, dass er schrie, Vater, in deine Hände lege ich meinen Geist. Y entregó el espíritu. Und er gab seinen Geist hin. ¿Cómo? Wie? Expiró. Er hat ausgeatmet Y bajó su cabeza und sein Haupt senkte sich, para descansar, um sich auszuruhen. porque la obra estaba terminada. Denn das Werk war vollendet. Pues él dijo, Denn er sagte, consumado es, listo, es ist vollbracht, terminado. fertig. Aleluya. Halleluja. Él entregó su vida. Er gab sein Leben hin. Pero una cosa más quiero mencionar antes de terminar. Aber bevor ich das beende, möchte ich noch eine Sache erwähnen. Antes que Jesús fuera entregado a ser crucificado, Bevor Jesus hingegeben wurde, um gekreuzigt zu werden, un criminal fue soltado, da wurde ein Krimineller freigelassen. Barrabás. Barabbas. Criminal, asesino, Ein Krimineller, ein Mörder, violento. sehr gewalttätig. Y en su lugar, Und an seiner Stelle Jesús fue crucificado. wurde Jesus gekreuzigt. Y esto nos muestra Und das zeigt uns un intercambio de posición. einen Austausch zwischen Personen, Eso zwischen Positionen. nos muestra a nosotros ahora Das zeigt uns jetzt, que así como Jesús tomó el lugar de Barrabás, so wie Jesus den Platz von Barabbas einnahm, así Jesús tomó nuestro lugar so nahm Jesus unseren Platz, porque era nuestro pecado, weil es war unsere Sünde, el castigo que nosotros debíamos haber sufrido. die Strafe, die wir erlitten hätten sollen. La buena noticia es que Und die gute Nachricht no ist, solamente Jesús tomó nuestro lugar. Jesus hat nicht nur unseren Platz eingenommen. Imagínate, Denkt dran, Barrabás tomó el lugar de Jesús. Barabbas hat den Platz von Jesus eingenommen. Barrabás fue librado de la vergüenza, del sufrimiento, del castigo Barabbas wurde vor der Scham und vor dem Schmerz und vor der Strafe bewahrt. y fue puesto en libertad. Und er wurde freigesetzt. Podía caminar en todo lugar libre. Er konnte überall frei Podía oler herumlaufen. las flores. Er konnte die Blumen Podía riechen. jugar con niños. Er konnte mit Kindern Podía comer spielen. lo que quisiera. Er konnte essen, was er Era wollte. libre. Er war frei. Libre. Frei.
De la misma manera, Auf die gleiche Art und Weise, cuando Jesús tomó nuestro lugar, als Jesus unseren Platz eingenommen nos hat, dio su lugar. hat er uns seinen Platz Y gegeben. tú y yo Und du und ich, tenemos que aprender wir müssen lernen, a tomar el lugar de Jesús den Platz von Jesus zu como nehmen, hijos amados de Dios, als geliebte Kinder Gottes, como hijos limpios, als reine Kinder, con una relación íntima con Dios, mit einer intimen Beziehung zu que Gott, viven en libertad, die in Freiheit sin leben, miedo al castigo, ohne Angst vor der sin el Strafe, peso del pecado. ohne die Last der Sünde. Barrabás fue declarado inocente. Barabbas wurde als unschuldig erklärt. Así tú y yo somos declarados inocentes. So sind du und ich auch als unschuldig erklärt, Porque Jesús pagó por todo lo que tú has hecho, weil Jesus für alles bezahlt hat, was du por getan todo lo hast que yo hice und für alles, was ich y getan por el habe pecado original de Adán. und für die ursprüngliche Sünde Aleluya, Adams. aleluya. Halleluja. Vamos a celebrar Wir werden feiern al Rey de los Judíos, den König den König der Juden, porque ese fue su título, weil das sein Titel war, que pusieron sobre la cruz. was sie auf das Kreuz gesetzt haben. Jesús de Nazaret, Rey de los Judíos. Jesus aus Nazareth, König der Juden. Aleluya. Halleluja. Vamos a celebrar Wir werden al feiern Cordero de Dios, das Lamm Gottes, que quita el pecado del mundo, der die Sünde der Welt nimmt, como lo presentó Juan el Bautista. wie es Johannes der Täufer präsentiert hat. Y en Apocalipsis encontramos el mismo título, el Cordero de Dios. Und in Offenbarung sehen wir die gleiche Bezeichnung, das Lamm Y el Gottes. Cordero de Dios es el único digno de abrir el libro. Und das Lamm Gottes ist der Einzige, der würdig ist, das Buch zu öffnen. Jesús dijo que lo recordáramos siempre. Jesus sagte, wir sollen uns immer an ihn erinnern. Y es por eso que tomó el pan Deshalb nahm er das Brot y lo partió diciendo, und er teilte es und sprach, este es mi cuerpo que por ustedes es partido. dies ist mein Leib, der für euch gebrochen wird. Pablo nos dice Paulus sagt uns, que tomemos la cena del Señor dass wir das Mahl des Herrn nehmen o la sollen, Santa Cena o la comunión, oder das heilige Mahl oder die Kommunion, que la tomemos conscientemente, dass wir es bewusst nehmen discerniendo el pan. und dabei unterscheiden sollen. Así que Also, tomemos el pan. lasst uns das Brot nehmen. Tomen el pan que tengan, Nehmt das Brot, was ihr habt, cualquier pan que tengan en su casa. egal welches Brot ihr zu Hause En este habt. momento no es importante, In diesem Moment ist es nicht wichtig. pero recordemos Aber lasst uns daran que erinnern, este pan representa el cuerpo, la carne de Jesús. dieses Brot repräsentiert das Fleisch von Jesus. Así que al comer el pan, Also wenn wir das Brot essen, recordemos lasst uns daran erinnern, que su cuerpo fue hecho pedazos dass sein Körper in Stücke gerissen para wurde, que el nuestro pudiera ser hecho nuevo. damit unser Körper neu gemacht werden konnte. Aleluya. Halleluja. Al mismo tiempo, después de haber cenado, Nachdem sie das gespeist hatten, tomó la copa nahm er den Kelch y dijo, und er sprach, tomen y beban. nehmt und trinkt. Este es el nuevo pacto en mi sangre. Dies ist der neue Bund in meinem Blut. Recuérdenme cada vez que la beban. Denkt an mich, jedes Mal, wenn ihr trinkt. Coman el pan, beban la copa. Esst von dem Brot und trinkt von dem Kelch. Así que su sangre Also sein Blut habla de un perdón perfecto. spricht von einer perfekten Vergebung. Su palabra dice que la sangre de Jesús habla mejor que la sangre de Abel. Und die Bibel sagt, das Blut von Jesus spricht besser als das Blut von Abel. La sangre de Abel pide venganza. Das Blut von Abel schreit Rache. La sangre de Jesús clama, perdonado, Und das Blut von Jesus schreit Vergebung, misericordia, Barmherzigkeit, gracia Gnade y favor. und Gunst. La sangre de Jesús declara Das Blut von Jesus verkündet, que somos hijos de Dios, dass wir Kinder Gottes que sind, pertenecemos a la familia de Dios. dass wir zur Familie Gottes Así que gehören. vamos a orar Also werden wir beten y los dejo und ich lasse euch, celebrando la cena del Señor. indem ihr das Abendmahl feiert. Amén. Amen. Aleluya. Gracias, Padre, Danke, Vater, por tu palabra. für dein Wort. Jesús es la palabra de Dios. Jesus ist das Wort Gottes. Gracias. Danke por Jesús. für Jesus. Jesús, gracias por tu sacrificio. Jesus, danke für dein Opfer. Gracias por tomar la decisión Danke, dass du die Entscheidung getroffen de hast, entregar tu cuerpo,
deinen Leib hinzugeben y dar tu vida, und dein Leben zu geben, derramar tu sangre dein Blut zu vergießen, para que la muerte pudiera pasar de largo, damit der Tod vorbeiziehen konnte, para que no muriéramos eternamente. damit wir nicht ewiglich Aleluya. sterben. Gracias. Danke, Que tu cuerpo nos da salud. dass dein Leib uns Gesundheit Y al gibt. comer de tu cuerpo, Und wenn wir von deinem Leib declaramos essen, que somos sanos de toda enfermedad, verkünden wir, dass wir frei sind von jeder Krankheit. somos rejuvenecidos Wir sind verjüngt y fortalecidos. und gestärkt. Nuestro sistema inmune Unser Immunsystem vence sobre todo virus y toda bacteria siegt über jeden Virus oder jede en Bakterie. el nombre de Jesús. Im Namen Jesus. Gracias. Danke. Gracias por tu sangre. Danke für dein Blut. Gracias por esta copa Danke für diesen Kelch, que beberemos contigo den wir mit dir trinken cuando werden, vengas a buscarnos. wenn du kommst, um uns zu holen. Aleluya. Honra y gloria sea a ti, Ehre und Ruhm sei dir, el Mesías crucificado dem gekreuzigten y el Messias Señor resucitado. und dem auferstandenen Herrn. Gracias, Danke, gracias, danke, gracias. danke. Gracias, Padre. Danke, Vater. En el precioso nombre de Im Jesús. kostbaren Namen von Jesus. Amén. Amen. Y ahora, aunque estemos separados, Und jetzt, obwohl wir jetzt räumlich getrennt sind aunque yo no los voneinander, vea, obwohl ich euch nicht sehe ni ustedes me vean más ahora, und ihr mich jetzt auch gleich nicht mehr sehen werdet, tomemos cada uno donde se encuentra Lass la uns cena del Señor. jeder, wo er sich gerade befindet, das Abendmahl zu sich nehmen. Tómate tiempo, Nimm dir Zeit. agradeciendo al Señor por los elementos Danke dem Herrn für diese Elemente y adorando und lobe ihn, al que merece toda honra y toda gloria. der all die Ehre verdient und all den Ruhm verdient. Jesucristo, Jesus el Christus, Señor. der Herr. Amén. Amen. Señor Jesús, no podemos pagarte por lo que hiciste por nosotros, pero podemos levantar nuestra voz para agradecer y podemos darte nuestra vida porque tú nos amaste hasta el final. De tal manera me amó que su vida no escatimó. Hasta el final él se entregó y a la muerte fue porque me amó. De tal manera me amó que no hay forma en que
seguiré. Te seguiré. Te seguiré.